Merhaba arkadaşlar, ben Zehra Uslu. Bugün size hava basıncı ile ilgili bir deney yapacağım. Bunun için gereken malzemeler bir şişe, birkaç kibrit ve bir tane haşlanmış yumurta. Şimdi deneyi anlatıyorum. Gördüğünüz gibi yumurta şişeden geçmiyor. Çünkü dışarıdaki hava basıncı ile içerideki hava basıncı aynı. Ama ben bu kibritleri yakıp şişenin içine atarsam şişenin içindeki oksijeni yakmış olurum. Böylelikle dışarıdaki hava basıncı şişenin içindeki hava basıncından daha büyük olduğu için yumurtayı şişenin içine iter. Şimdi görelim. Birazcık yansın şöyle. Söndü. Deneyelim. Olacak mı? Şu an iniyor ve indi. Gördüğünüz gibi yumurta şişenin içinden geçti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.